Trčiš u krug. Trči u krug. Beži Mihajlo od Joce. Kad si Joca zavukao, ode Mihajlo. Beži, Ajlo, beži kad stiže Joca, beži. Beži, mama, beži. Skubio si cipelu, Mihajlo. Ti je oco gimnastičar? Ne vozim auto. A voziš auto? Pazi, on sad nije gimnastičar, on vozi auto. Kako ti to kažeš, gimnastičar? A čičar? Lupe. Mada mislim da Eurovizija dolazi kao ja preprošle, da balade da prođu, ali ja sam da se nadam se, pošto su sve čigove. Što ćete? To u nekom Pao, Ajlo. Ja sam pao. Ja nisam pao. Ja sam pao. Ti si stao, da, ti nisi pao.